Ani bihik bai busana wansa masa bangkrai tang thangka singla chukjai ba bono chwak phalai chai tonglai mani bose ani bihingno bangkrai tang thangsu oboke ani bihingni photo Arake? para borakatal cintram para Okaji khemake? bo kaje khemen dupsrawa Busan. Ulan langsung jodolai tolai tolai sono Ultra Entertainment YouTube channel o thumbnail ta jelu no buji makate sema tane khaklai tini no video ko no puilan clip no no ma ta pute song khoroksa di project berai bo tamo ungkha borok ni akol nai di kisa se bomo hai omo hai sapri borok no omo hai ke society no sokpro nai ro fiaba bo khoroksa bo Sadi kelaijak, kaijak pai mani bolo seta mo kelai tong, naidi, bini busa se pori ui tong kha, siapa busa pori ui tong mase, tamu kelai gabo, boro hik sai, coba halai, boro income kelai tong mani nogo tong oi, siapa tabok henggang, ke busa no keri sani bo, tamu kelai ga, bo wansa selabai je. Rong nang war kok sawai sas mai tongai bo khari thang pai kha dei awne ulo hanga ke bini busai belai kino kap kha kabai mukti bai koplong khai bo media wo sahor jakha naituk sani naitugai manya ngai social media ni bisingti phano bini bihino kari wede mano nei bo social media wo viral khai rekha dei amuni yagulo tamon kha kamini boro rong belai kino tongphla jakha o brai no tangi hingga ke tangi neng omo hai ke kaijak pajak tui neng kabo wan sarok bai omo hai ke hamjak gai neng khari thang nai phia ba tabu je duk sorani o kamini boro rok belai kina tongphla jak phia ba o bore manja kang ge belai kina seprak jak nai tangi hingga ke bini mo ungkha kaisa parano opman khaimani ei parano nosto khlaimani tei oro belai kino aparani parano tei bo belai kino soprokha tangai hingga ke naidi eba busai keri phano hingga ke busai keri hingga phano jakamu phiaba busai tum tei se bo wanji bai omo hai ke kharei tabok naidi bono naitugui ma tongbayo o kamini bororok aboni bagui no belai kino tungphla jak tabuk hingga ke khoroksa berai nung berai borok sinani se nango phiaba bo siakarei bo se busaino phurunani dorkar phiaba bo se omo haike busaino bahike thokai bo tini wansa bai omo haike khari thangka omo hai borok no hingga ke tamo hin chini borok sindal no te besat no omo hai borok hingga omo hai no ngo no thangnai salo no ngai man khana gobang ma borok no fatar haste rogo kaijak pajak buni bihik no telangai khari thangnai ro ei father haste wono sini tiprasa luburok company wa samung khlai tongnai rok borok bai manjagei tesa tirpra haste wo back khlai rohor jago amuni bara lasima singsa te bor tongba amuni bara lasima singsa kerei tabu agini din hai kerei kha tabu internet ni jo agi rogo ke nung father haste o khari tong hang ke naitu che kari malaya tabu ngang ke father haste no te ti brawo romui back khai ro jago ngang ke am bor thang soi ka belai kino lasima singsa hai pano je obo hai akol chidra tong nai rok tabu su jorti phano lasimani nongja ko bang ma bor ama hai ngi tongo phiaba bor ne mukhan lasima skerei nirmas kerei amoni bagai no omo hai pamung sitra bai gedalei omo hai ke social media kai tong maro hingga ke takute bukuk song naidi no ronu mangkana akol hamja beri rok ke omo hai no ngu kaham boro rok tamuni le bo wanji rok no hamja ki thangnai nini busai se already tiprasa no lai maya ganang o tipra haste wo bo bosong tong ke bo bosong kerei tiprasa rok no lai maya ganang nor tenu mangkana wanji rok ni character bo mo hai kaijak pai mane ulo se naidi bo bihik ni nogo rang solok sani manya ngi che bihik no kerecin buloi sogui paisu hingga ke naila chini ti prasa slaro hingga ke jesuk pano bihik ni hamjangma bihik ni nogo rang solok sani phano manya phano ungkha hai phano
bo jibon phano bihing no buthar glak tang hingang ke khorok sa hamjang ma borok no ang tui phai ka ang taw ni buthar nai ba nang hang kia ang sai phano tongana na ke saung khalai phano sawan ni phano wan chugai maya khalai ton jau phiaba bo tini o khorok sa bwrui bo hingang ke bo song siniliya jati siniliya je mano je bano thangka e abo hai system bini live bo tamu ngi no bo tabu su jorti phano saiman jakho bo awan jei boy bo tabu khai no sukmai no tonjang nai mo sarap chani hamjang ma sarap chani hamjang ma o wan chani hamjang pa ka hangke bo khislang da na bo lathi kok kok rija ge bo direct no no back khai ro jak nai apro ngang ke bo boro phai nai bo eba khai mo bu no back khai thang nai eba khai bu sai no phai nai phiaba bo mo bu no thang ba no bo mo bu ha bo wai sale hinjang nai no akol sitrani bagai hingga ke bo apro sabai bo songsar khainai bo busai no ma phainai busai na ma jalok nai kol ma khainai e abo hai system khai bo bini kepalo bo birman nangnai obo jasa kaina birman nangnai apro hingga ke busai bo narak dia mo bo bo kareli angkai bini voices bo society khai jasa kaina bo thaisinai e obo hai system gasini borok kebang mana thibai ka buri rok fiaba tabuk bo tiprasa o tiprasa bo songni bari rok tabu khana baksa omo hai kino sia manji rok bai thokai jagui dongo borok ni wanjik marok no thokai de mano omo hai kai thokai manja borok no nung jesuk pano rang lak phunung ti bon nung bai tos tong ya mono ha sa hamja gya hamjana khasing baro nung engineer khanya nang nai bank manager khanya nang nai hangkala no cover sai tong nai borok bo nung hai nang nung ya auto chalok nai tabuk samung khainai bike mechanic khainai abo hai borok bai wanji buri rok wanjuk marok borok kai jagya jeng kaham keno sai mano jeng si pai jak ya bachini buri rok ke doctor khlai tong nai job khlai tong nai teacher khlai tong nai borok se bike mechanic bai se hamja ki thangma se kgroi wanji no tam se hamjak ba borok sa kai tam tong fiaba jas borok te borok sitra chini tipra sarong slanya wanji rok borok sitra thokai jago bothar jak pro kai tamo kai ga tipra sarong no help ni sano kasogradi dormo no goro kasogari churai bari go narati manako mote nai bo mai ke narang na pro ke tipra sarong bai ke narang nai bo sai na hana pro ngang ke tipra salo kurung sa saya umur tiap tap na hare bo sama sarong ngai birman mani tong bai chini tipra jek beri rok no sai pan manja ngang ke takote pu song norong pujin ngang kha klayo tin o video pa pai thak jore video na tong no bele kina